Hallo. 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 Woo! Qaniatsi! Give me five. Hej meeqqat. Isumassarseriataarpunga. Ila una sapaatip akunnera. Tassa. Ataasinngorneq tulluanngortungaanut. Junior WOWOW Radiomi. Eqqartortussaatsit sammisussaallugu nunatsinni uumasut. Taava eqqarsalerpunga. Radiomi sammisinnaagutsigu nunatsinni uumasut. Aamma uani Juniorimi TV-mi sammisinnaassavarput. Taava isumassarsiorlunga eqqarsarlunga. Kaa uangama suna uumasut nunatsinniittut kusagivakka. Nuttoralli. Taakkuma angisoorujussuuvoq. Sulorujoruj. 2 meter, 2 meter, 2 meter 5 missaa takissuseqarsinnaapput. Tassa uanninnga anginerujussuaq. Eqqarsarpunga taava. Nattoralimmi maanna takunikuunerpunga. Taamani maanna anartariaasunga sulillunga. Takanani eqqaaniisakisi eqqaani. Nattoralipparujussuaq takigatsigu taava isumassarsiorlunga. Immaqa ullumi takananiissapput. Immaqa marserlualaarsinnaavoq sulerisarnersoq. Ilaassavisi? Alakkassavagut. Ilaa nuannerinaqqa alakkartigit. Kaa tassa massakkut. Niortavut. Taakani maanna nattoraleqartoq takunikuuakka imaattumik. Anartariaasunga sulillunga. Tappikani eqqaavigisartagaata, eqqaani takunikuuakka nattoralippassuit. Taava ullumi sila nuannilaarnermi soorlu kisianni pujulaaraluarluni kisianni seqineqarami. Alakkalaarput taakaniinnersoq. Nattoralli. Taava marsernissaat nerinersut. Suut nerineraat. Aa, meeqqat aneertut sila nuannernermi. Neriuppunga nattoralik takissallunga. Kisianni eqqarsarpunga. Taakani takinngikkuma. Taava sumut ujaasissuunga. Immaqa sissiukka. Marserumaarpugut. Tassa nattorallit nuannarisarpaat aamma immaqa eqqaaniillutik. Aamma kisianni soorlu qaqqat akornanniittarput. Kisianni marsissuugut taakani soqanngippat immaqa eqqaani marseriarlugu. Taava immaqa inunnut takuuma aperilaarlugu inersimasut piniartut arlaannik takusaqarput. Neriuppunga arlaannik nerisunik takussallugu. Pissanganaq. Kaa tassa apuutilerpunga. Aa, kikkut nattorat marluk takereerpakka. Kaa. Aamma sakkua. Kakkama amerlangaarami. Yes, nattoraleqarluarpoq. Kaa. Kakka, immaqa nerisimasi. Wow. Neriarlunga. Taava unillunga. Kisianni pisuffigisinnaajunnaarnagit immaqa qanillivallaaqqusaanngilaq asikia. Kisianni pissanganaq immaqa kanani nerissapput. Tulukkannaajat. Aamma tulugarpassuit kakkaak. Uu, kanani immaqa nattoraleqassaaq nerisunik. Alakkalaassaaq. Pissanganaq. Uu, tulukkat. Niugumammi ajornavianngilaq ilaa. Aa, nattoralik qanittuaraq. Utoqqaq. Utoqqaagaangaminngooq. Kaa, takussavas. Aasaq aamma nattoralik takuuk samani. Samanerujussuaq. Aa, maakki qanillinerpaat taava takissavarsi. Aajuna aamma. utoqqaavoq. Una takusarput utoqqaat. Aana inuusuttoq. Inuusuttuusarput nattorallit. Kajortumik imaattoq qernernerugaangamik. Taava aamma pamiuusaat taakku kajortuugaangamik. Qanittuaraq. Aa, kikkut tassa marluk ingerlapput. Pikkin tulugarpassuaqarpoq aamma. Uuma pikkinangaarami ilaa paatsiveeru. Aa, kikkut immaqa qanillertalerput. Aana. Utoqqartaa. Inuusuttortaalu. Immaqamat anaanaat erneralu. Aa, kinnamittaralu. Angisoorujussuarmik taakku suleqaat immaqa Zoomiliornissaat sulivipput. Tassa imaappoq uanga siaaraluarama imatut uaninngaanniit. Kisianni ilaa. Kusanaq. Ikani nattoraleqarneruvoq. Maanima sulinikuugama ugguuna anartaajaasut uunga kuiartornikuuaat anakuji. Uu, tipittorujussuuvoq. Tassa maanga apuuppugut chokoladefabrikkimi taasartagaanut. Aa, kisianni nattoralik uterpoq. Immaqa nerisassarsiorneq immaqa pisarniarpoq. Inuusuttoq. Aa, utoqqaruna pamiuappa imaakka qaqortuuvoq. Aa, kisianni. Mippoq. Aa, taanna mippoq qaaniaritsi. Aa, uku tulugarparujuk. Nattorallit aamma aakkakka marluk tingipput. Oj. Oj. Minniarsarilerpoq. Aapik aap, uuma sisamat massakkut takuuk aamma kisianni. Nattorallit sisamat takoreerpakka massakkut. Kaa. Kusanaq. Kaa, aajuku tassa nattorallit marluk uninngarujoorput. Takusinnaanngilakka, utoqqaanersut imaluunniit inuusunnersut. Kisianni ilissi qanilliullugu assiliiviit takusinnaagussiuk. Tassa, qania, qanormaa taasarpaat. Sungaartuuppat utoqqaassooq. Qanianik taanna. Taava qernertuuppat inuusuttuulluni. Taanna nattoraq aamma aakkinga pingajuat. Tassa nattorallit april aallaqqaataani mannilernerusarput. Taava manninik ilisisarput ataaseq marlulluunniit. Ilaa pissanganaq. Kaa ilaa aatsaat taavara nattorallit manniliortartut 1. april missaani. Taava ullut 75 qaangiukkaangamik taakku manniarput ilaa. Inunngoriarlutik. Piareerlutik tingisarput. Ullut 75 qaangiutsiinnartut. Ilaa sukkaq. Kisianni tingisalereeraluarlutik ullut 40 suli missaani nerisittarpaat anaanaata. Taava massakkut ilaa marsiigami erninnannguaq tassa manniliussapput. Immaqa ungasinngitsumi aasariartulerpat aasarpalluunniit. Maani piaqqamik takusaqaqqikkumaarpugut. Alikkaajumaarpugut aasaq. Piareernersoq. Kaa apummi imaattorsuarami qaqilaarlunga. Ilimaguarmi nattorallit maani arlaannik nerisartut aalisakkat. Kama aalisarpassuaqartarunarpoq. Kaa. Aappakka aamma timmiarparujussuit. Naligilissuit nattorallit soorlu. Aamma ukallinnik nerisarput. Aalisakkat assigiinngitsut, eqaluit, uugat, uukkat. Assigiinngitsorpassuarnik nerisarput. Aamma terianniartortarput. Angitsigisut ilaat teriannissaq aamma nerisarpaat. Katupiinngilara massakkut aamma ineqangaatsialarput manna. Aamma alakkaarrattut. Nattoraleqarfiusoq. Nattoraleqartartut aamma maani ilisimavaat. Kanuk alakkaalaalerpunga. Takuvissiuk nattoralik? Immamukaruni tassa imaattorluni tassa nerissismani immaqa imaattorluni. Aamma aasakkut timmiarparujoq. Lokkini. Nattoralimmik tannga sumunnartoq. Nattoralik aamma taava takunngitsoorpaa piaraanersoq imaluunniit utoqqaanersoq. Kisianni ilaa, massakkut ilaa sammigatsigu soorlu nunatsinni uumasut. Taava ilissi meeqqat titartaassinnaavusi uagutsinnut nassiullugu. Nunatsinni uumasut illit suut takunikuuigit aamma suna pikkiginerpaavigit. Assersuutitut uanga nattoralik ilaa kusagivakka. Taava nattoralimmigooq titartaasinnaavunga takunikuullugu immaqa oqaluttuarilaarlugit. Kisianni ingammik titartaaginnarsinnaavusi taava tallimanngorpat raatiumi makitsiumaaratta. Taava raatiumi makitsiumaarpit ilaa. Taanna nassiussinnaavasi uunga. angajoqqaasut ikiortigalugit e-mailikkut. Imaluunniit angajoqqaasut Facebookeqarpata uunga misissuisimasoq. Ilaa meeqqat. Taava tujuuluarniarnermut makitaasinnaavusi. Nattorlika. Kanumiitsiartoq. Aalaterilaarpoq. Qanami, taava kisianni immaqa oqorsarsuarsimassaaq. Ujarpattaa. Sumimmita pisarpa? Soorlu ungatsiarsimasoq. Nå. Timmissat maanngareeratta ingerlakaapput. Inoqartoq nuannarivallaarunannginnamik. Aluu, aluu, aluu. Kaa massakkut tassa uterujoorpunga. Imaallaat nattoralinnut takusaqalaarpunga. Inuusuttut. Nattorallit tassami inuusunnerit. Taava aamma utoqqaat. Tassami utoqqaat inersimasut. Nuanneq. Imaallaat aamma paasisaqalaarpunga. Sisamat takuakka. Nattorallit. Kisianni taamanimaannakkut ilaa anartaajaalerusullunga, ikiuullunga. Amerlasuut 16 tungaanut nattoralipparput. Massakkut seqineq iluamik nuisavallaannginnama immaqa taamaammat allamiinnerup ilaa. Kisianni tassa maluginiarpara Nuummiut aamma ilikkarsimagaat takanani nattoraleqartartoq. Takananiinnitsinni alakkaasoqarama allat. Nuanneq nattorallit taama qanitsigisumik takusinnaallugit. Angisoorujussuaq. Oqarpunga ilaa nattorallit suluit 2 meter, 2 meter 5 missaani takutigisinnaammata. Tassa angisuukuluunngortarpoq. Massakkut ila uteqqernortugut nattorallit alakkaraarput. Taava eqqarsarpunga meeqqat ila oqarfigakkit. Ilissi aamma titartakkami misissuisinnaavusi Kalaallit Nunaanni uumasut pillugit takunikuusasi imaassinnaavoq aavariartunik ilaanikuususi, aalisariartusi, tulukkanik marserlusi, nattoralinnut marserlusi, nanumik takunikuullusi, qimussernikuullusi, ippernaat, niviukkat, sunarparparusi ila nunatsinni uumasuupput. Taava oqarfigaassi, titartakkami nassiussisinnaavusi, ilissi uumasut takunikuusasi titartariarlugit nassiussinnaavasi. Taava eqqarsarlunga, uanga titartaaqqussisinnaaguma aamma nammineq titartaasinnaassaaq. Taava isummassarsiorama. Nattoralik ullumi isiginnaakkavit titartarniarlugit assigiillugit. Kisianni titartaanermut pikkorippallaanngilanga. Taamaammat pissangavunga isaajarnagu. Misilissavarput. Ilaa. Nattorallit immaqa sulukulooqarami, sulukuluusiillugit. Takusarput angisuukuluuvoq. Taava imaateqalaartarami soorlu ukortaa ataaniittut. Aamma kiinaa qanoruna itsiitikkiga. Angisoorujuk. Taava imaalaarlugu. Nattoralik pualalaartoq. Kisianni angisuukuluusarami. Immaqa nattoralik utoqqasaaq. Taakkuumaakua, ukortaa. Soorlu orangeasaagaangamik sumaasittut tassa utoqqasaasaq. Taannartaa taamaattoq. Ullumi takusarami taamaattoq. Taava pamiuaniittoq taava unartaa. Qaqortortaqartarpoq. Utoqqaanarilartoq. Qaqortortulersarpara kisianni malinnarpallaaq. Kisianni. Tassa ullumi ila ilikkarparput. Nattorallit utoqqaanerusut inersimasut piaraangattut. Ukortaa qaqortortaqartarput. Unartaa sungaakujuttoq orange. Tassa aamma utoqqasaanik, utoqqaanerulaartunik takuunga nattoralinnik ullumikkut taamaatillugit. Taava sului 2 meter, 2 meter 5 centimeterisinnaapput. Taava aamma oqimaassusaa takuara allaqqasoq tassa nittartakkannarsuuvoq. 3 kilo imaluunniit 6 kilo akornanniittarpoq. Taava tassa oqimaatsilaartukuluup angisuukuluupput. Nattorallit. Qanormi tigummiaqqarluni. Immaqa arlaannik misilissinnaassaaq. Unartaa maanna aamma qaqqusut. Kusanarpallaanngikkaluarpoq sanaara, titartaakkununngiarama. Kisianni ilissi tassa meeqqat nuannaarsuasaalerpugut ilissi aamma nassiussisuugussi. Uunga allassoraluksut. Immaqa imaatigissi. Sangeqqaasi imaaliqarpata. Qalipaatiitilerpara. Qalipaat. Qalipaatitik amerlanerat nalileraluarpara suna allasut. Uunga nassiussinnaapput tassa angajoqqaasi. Ikiortisiilugit. Tassa uunga nassiussinnaapput angajoqqaasi ikiortigalugit. Imaluunniit angajoqqaasi Facebookeqarpata. Soorlu taava ikiortisigalugit. Facebookikkut qupperneqarpugut. Allalaassavara. Soorlumi imaalisartut. Qalipaatit. Imaluunniit angajoqqaasi Facebookeqarpata. Taamaasillusi una sapaatip akunneri ilaa raatiumi eqqartorutsigu uumasut takunikuusasi assigiimmik eqqartorneqarpata. Taava tallimanngorpat makitsilerutta tuujuaqqamik makitaasinnaavasi. Ullumikkut qalipaareerama kusanarpallaanngikkaluarpoq kisianni takuneqarsinnaanera suunersoq nattoralik. Tassa nattoralik ilikkagaqarfigereeratsigu alakkaareerlugillu imaallaat paasisarput piaqqingajalersoq. Tassami piaqqillu mannimi ilisingajalersoq 1. april missaani ilissarpugut. Imaallaat paasisaqarfigaarpara. Ullumikkut qujanaq. Meeqqat, bye. Hallo. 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 Hallo.